Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengpainai simia ayo kolok bo nanai. Sengsar dikisi jorao bo, jengjal birman jorao bo, bo bini besarok no lekhawi tongo. Jottoni mung bo pogya ketongo, subraina poitowi tongnai rok, jotto lekhajagui tongjak. Pandani pailawo olangmani khorang panda nai tona jotto khapani takhuk tei bukhurokno belaike hamsakma tei chibairewi o pandawo lamsok jafio. Belaike hambai kaitoni kok thairokno khnanani bagui o pandarokno nai mani bagui. Jeng omhai keno buskani salrogo bo kaitoni kok thai khnanani bagui o pandano nailaibana hake jeng pholawo teibo tori lokui manlainai. Tini khe jeng phonok jakmani bisap remsinini tang naini simi tang brui jorano tei salainai tei srunglainai. Johon hai ise nugokha swari khoroksa ayang salkabai bekhakni phaisamani. A swari phaiwi safaika a swari khorok brui rokno bathak baigradi sengsarno ta sokomor laikhodi ang Israel sokni bisingo 1,44,000 no borokni talik hawo mothangjakha misil togirigrana salkabaini phainai suwarile subrai jisu no ongkhna hanai honjago subrai jisu Israel sarokni bisingo je poito khlai mannai rokno kaitorni sil togui mothangi naroknai hanmani kokse omo bo saimano sabo bini sabo bono poito khlaiwi tong phari okok thairokno twijong tabo kaham khe khnalainai srunglainai tamokhe rosap mungtang sakhnai sakang bokhano tiyar khlai nalaigrana.
Kanawi tontonai kapani kicingno ang tinini o langmani korang pandawo mathanai sa sobra Jesu Kristo ni mengketarbai haina hai kapang ya pari lamsok japhiyo kicing tinini pandaw kitcheng khnalaibana tisrang laibana wansok laibana smai katalni paithak ni buchap phunukjak mani bijap remsni ni tangni ni smit tangbrei jorano teibi khanai tontonai kapani kicing cheng pele sakang khok tangai nalagrasiona phunukjak mani bijap remsni ni tangni ni smi tang thang jorao tamang sijak dong oro chungom haike sijak nolaibo hake ang tei khoroksa swarino kaitor kathangni sil tubui salkabai ni kasai phaima nukha kaitor haktor bai twijlangno derarona hnei phan romani a swari khorok brei no bosotoni hai nei ringkha chung kaitorni selengrokno talikhao sil buya sak haktorno twijlangno eba buphangrokno ta derarok khodi naichung sijak nuklai oro tei khoroksa swari nei oro chung nuklaimani khnalaimani abo wngkha khorok brei swarini onklokni a swari o swari khorok brei swari rokni slai kotorkuk wngmano tamni hinba bo borokno samung tholui mano dagiui mano Daniel bijabo tei Epis bijabo swari kaham bai hamyarokni tormung bai kusu wngmung chung nuklaio Shaitan nikhe mtai hamya bodol kotorma tongo Shaitan kheba bokrok ayang kaitorni bohaino swari kwbangma bodol kotorma khe tongo oroni swari a tei khorok brei swari rokno dagio samung rok tholo amhaike chung oro nuklaio khnalaio bo sotonui hai nei ringkha nei chung oro nuklaio khnalaikha
Amoni bisingtui sana nayo hayungo kirima singsa bus sokphaina naiwi tongkha hakikai turni selengrokni sakao dakti samung tangrukna nangsogui tongkha bo borokni talikao sil buruknai je ongibo ohao jolimani salni jorao borok mothangui narakjakbainai sebarok male borok rok a swari rok samung tangrukbainai borokni sakao sil togrukbainai talikao mathai simani kothoma kaham remni chibreni tangni chisani simi tangni chini jorao tamo jisu sa knari tamni hinke sangsar snam jakfruni simi tabuk jora abo hai dikisigi waisapana angyakho abo haite ubo anglakha tamke kaitor a salrokno bararokha angyakhe khorok sapana kathang tonglak khamung haipana bini chongjak bororokni bagai kaitor a salrokno bararonai sil tokjak bororokni bagai a tekto thakjak jora bararei rojaknai khnai tongnai khapani kiching a tekto kotoro sabo bororok mahabainai hamale subrai jisu kristo mul phil phaipro mul phil jakya borok kristono nornai rok subrai jisu kristono poitoklaya rok borok hamya rok borokni talikao tamo kaya rok silbai togui rojakbainai abonole chung saiman laya motha abono saiman ya phana chugo chung asukna saiman laibo kristoni ari yabreni kaya eba mari talikao bujakya borok rok paimanya phalimanya engnai nei kaitor kaya eba mari togui romanile a yabreni kaya eba mari bai solaiglak angle khakaho a mari abo borokni langmao pholani mari kaya se nokjagan nei khnai tongnai khapani giching mathai simani kothoma kaham remsni ni tangni jiwo chung noklaio borokni buthai nokuina norok borokno sini manwana nei chungro sijak nolaio borokni tongma chama nokuina borokno sinewi mannai saborokno male diari phatra rokno kaitorno kebengnai borokno kaitorni ari rokno a tektoni jorao kaitorno siniyarok siniyana angbainai te ang khakao a mari abo kaitorni baithangni mari kaya se angwana nei kaitorni kokthai sau borok tabuk hakjal angai tongmani teibo hakjalei thangbainai kho nei bosao chung kaitorni selengrokni talikao sil buyasak haktorno twijlangno eba buphangrokno ta derarok khodi hanai sao khorok brei ni ulni aswari phankrak swari Israel sorokni bisingni baksa teike boini borokni bisingni apru mothale biang angnaina motha keba apru oro ohayungo krikha angsinai thanai pandarogono jengkhana laika tekto kotor sokphaina sekang subrai jisu kristo eba poitokhlainai rokno mulphiliti saitlangnai ang poitokhlaio apru borok Jerusalem katalo kristo bai tonglainai bosao boni borokni bagai tongthai snam sokuina thangnai hnei tabokebo boni borokno hani sukake tlangkha borok tabu bobai sabai male subrai jisu kristo bai teisrapsani ulokhe kaitorni aroni kamiyong ongkhorui phaimachang noglainaikha jepro kaitor Israel rokno tui sao angman sukui naima bai nugo bo salo bo jorao khorok busuk akorokno belaikhe srai khe sa sao kaitor
Mothano TV kok saprule bo abo hai ki kok satrengya. Paul bu satrengya. Khorok busuk mathang chakha mathang chakyano. TV. Tek to kotor ni jorawo buini borokni bisingni borok kwbangma mathang chakbainai. Tamokhe khorok busuk mathang chaknai abole sajakma jeng nuklaiya. Kaitor Israel songrokno TV kok saprukhe jeng nuklaiyo. Bo jorawo khorok busuk abno soikhe narakmani jeng nuklaiyo. Lekhawi narakmani jeng nuklaiyo kaitoni thani. Phunukjakmani bijap remsnini tangmriyo jeng sijak omhaike nuklaiyo. Hake talikhawo a sil bujaknai rok busuk bang abo ano sawi khnarokha. Abo borok khorok rasaitei saibri chibrei. Israel ni joto bosongni borokno arot tongo ni chingaro sijak nuklaiyo. Khanai tongnai kabani kiching Israel dofa bisingni khe borok khorok rasaitei saibri chibrei se sil bujakbainai. Tamokhe jeng nuklainai ha sakani buini borokni bisingni borok kwama mathang chaklai. Lekhabaiya engnai. Tini chonghor pastor rok sabaimano bo kamiwo busuk borok mathang jakmung manbai khano teiwi sabaimano. Subarok male pastor chonghor rok. Tamokhe o tekto kotor ni jorao asukhe borok kwbang Subra Jisu Kristoni thani phirok bainai mathang jakbainai kebo asuk hwnoi lekhawi manglak. Khanai tongjani kapani kiching jeng thangnai pandao salaikha asuk bisi kolokma jeng kothoma kaham pirlaiwi phailaimani bisingo bisisni bisingo borok manlaimani Kristoni thani tubulai manlaimani slai buskani tekto kotor bisisni jorao borok kwangkuk lekha baiya khe Jisuna yasak bainai. Tekto kotor ni jorao kwbangma borok mathang jakmung manbainai. Bahai khe borok sil tok jakbainai. Aboni bisingtwi afru phola kwthar tongnai aro sil toknani samungo bo pailaiya ngei tongnai a jorao tekto kotor ni jorao borok bangrona samung simi bo khlaiklak afru a sil se sanai a borok bo poito khlainai rokno hnai. Borok tekto kotor ni bisingtwi borok ma lailai phano mathang jakbainai hnai phola kwthar se borokni talikhao a sil no togwironai. Oroni a borok khorok rasaitei saibri chibrui abo tabuk ohawo buthu khe bodol tongnai rokni bagiya tekto kotor ni jorao Israel bisingni se asuk mathang jakbainai. Hai naislok kaisale omo kwbangma hai khe nukjago tamokhe omo jotoni sai kisaku khose angkhako omo Mariana hnoi. Tamni hinba bo jesuk kwbangno phano lekhawi mano swa male kaitor bo je samani abo haise ungnai hnei anglai khakao. Borok khorok rasai tei saibri chibrui asukni Israel bisingni mathang jaknai hnei ang khakao. Israel ni joto bosongni borok no aro tongo noicheng seijak nulaikha kaitor Abraham no ringfruni simino chukjaya khibijak cherjakya akorok tongbaio abo kaitoni thani kubui thase thakjak tinibo kwbangma chukya cherjaya khibijak borok akorok tongo. Ang saimano kwbangma Christian kaham rokno tini Juda. Tamni hinba tinini jorao mole je chukjaya cherjakya khibijak borok se Kristo no poito khlailaibaio tabukni molo. Ang sana naima khe haise Christian kaham thakjak rok wngkha je chukjaya cherjakya borok se
Rumbisap remchukni tangcharo polsao omongkha ahai Abrahamni nogo asainairokni bere mewakno kaitorni busaya kaitor kok romani tui asainairok borokse bosong soi hanai romjago naichingaro swijak noglaibo a kok tini kobui thakjak rumbisap rem chisani tangbrini simi tangba jorao pol tamo sa khnadi kaitor bono tamo nei saka bal mataino suriya abotui borok saisini no ang ani bagui naragui tongkha abo haino tabukni o molobu kaitor maya chabui chongmani abotui borok kisisa tongo naichongro swijak nolaibo pol sananayo o jorao motha o asukni chukya cherjagya rokse gawang kuk hnai au tini chini joraobo asukni jai ongjaya chukjaya korija khibijak rok kukmangse chung nuglaibo mothao tektokotorni joraobo haino cherjakya chukya akorok mothangjak bainai khorok busuk homale borok khorok rasai tei saibrui chibrui khnai tongjani khapani kiching tektokotorni jorao aborokno Kristoni bagui bajai kok sabainai a jorano tui mathai simani kothoma kaham rem nei chibrui tangchibrui sao hake kaitorni hani o kothoma kaham sangsar gnangui bebang borokni thani khnarona bagui pirjagana aprokhe omol paiwana khnai tongjani khapani kiching kaitorni hani kothoma kaham wngkha Jisu thüimani Sobra Jesu Kristo phobjakmani tei Sobra Jesu Kristo thangui bachamani no se hino kothoma kaham a kothoma kaham no borok khorok rasai tei saibrui chibrui borok pirnai sangsar gnangui borok pirbai kangkhe kwbangma borok khnabai kangkhe mol paisinai a kokthaino Israel dophani borokno sisaronai hake kwbangma borok Kristoni thani phirok baiwana a phiroknai rok kothoma kaham pirbai phionai khnai tongjani khapani kiching chung tabokhe thanglaisinai phunukjakmani bijap remsnini tangbani simi tangchar jorao tamo swijak tong khnai tongjani khapani kiching oro chung swijak nolaibo Juda bosongni borok khorok saichinui Ruben bosongni borok khorok saichinui Gad bosongni khorok saichinui Aser bosongni borok saichinui Neptali bosongni borok khorok saichinui Monosi bosongni khorok saichinui Simeon bosongni khorok saichinui Levi bosongni khorok saichinui Isakar bosongni khorok saichinui Sabulon bosongni khorok saichinui Joseph bosongni khorok saichinui tei Benjamin bosongni khorok saichinui sil bujak bainai naiching oro swijak nuklaio bosong kaisa kaisao borok khorok saichinui khe se sil bujak bai sio oro chung Israel rokni bosong chikni rokno butrang khe swijak nuklaio borok khoroksa sao Bible bo omo hai waisi tham sajak khanai tei khoroksa borok safio Bible bo omo hai khe waisi char swijak khanai saimanya bomba soi tamake kawma thaibo a bosong kaisinui hinui le swijak chung nuklaio waisa wisule abo haiya akorokhe buchung nuklaio tamake ang asukno saimano abono slai thani kaitorni nahormung tongnai bumung dari khlaijak thanio chung puila nuklaigra kha Judani mungno ayangle Ruben se okra boni mungse swkang wngna tongmani tamake o Ruben selengmasingsa tongmani bagui a okrani thaini yakni ma keplekha
Kanai tongjanai kapani kiching subrai Jisu Kristo naimati tongya borokbo jesuk okra phana engtheng aroni bani okrani tongthaini bo ma keplenai haifana bo khobjagino tongkho kanai tongjanai kapani kiching kaitor maya gna sum soklainai borok rokno bo hamjago sum sokno bo selengjago haifana sum soklainai borokno bo khairokjago tabo khao sungmungkaso jefru Christian rok sum sok khlailaibaiyo afru borok motangjak mung manjakhe tongmani aboni yakni de keple trengna kanai tongjanai kapani kiching kepleya tamukhe sokat kaham thagjak nole mania khasinai aboni le yakni keple sinai kwangma Christian tongmano motangjak kha tamukhe sokat khe mania gja wngbainai abo hai kwangma borok tongnai poito khlainai rokni bisingo kwangma borok sokat mania khabainai baksaba sokat kaham kaham manbainai kanai tongjanai kapani kiching kaitor bobu tui khe bororokno busoi khlai abo chungoro Ruben ni bising tui nuklaikha Ruben boni puilani thaino keplegrakha bo boromni thaino keplejakha tamukhe bebakno bo keplejagyakho bo oro mung khujagino tongkho tamukhe boni mung puilani ulo puila khujakha juda boni mungse puilao ungna tongmani tabuk juda bosongni bising tuise subrai Jisu phaio kanai tongjanai kapani kiching subrai Jisu Kristo borok phai mane o hayungo nono anamu thangnani bagui o hayungo bo phaikha bo butharjakha phopjakha hakhe bo salthani salo kathina mechani thangi basakha bo tabuk chukhao nini bagui ani bagui kaitoni thani sasrui tongo kanai tongjanai kapani kiching nang subrai Jisu Kristo no poito khlaidi bono poito khlainai borok bo tekto kotoroma hapglak bono poito khlainai borok bo mulphiliti saitlangjak nai hakhe bisi saisa tongthokui subrai Jisu Kristo ai matongnai jengtini asuk no khlangani gesnai buskani panda malai laifisuana afro jeng teibo kaitoni kokthairang tui kaham kam salainai sranglainai teiboni hamariya jaklainai kaitor nangbai tongasthang hambai kapani kiching belai belai ke hambai o pandano khalogui nai tomani bagui te kaitor ni kokthairokno khnaregui srengregui tomani bagui belai ke hambai jengtini khnalaikha sungsar sokomorna sakangdrobo subrai Jisu Kristo bono poito khlai mannai Israel sarakno mothangi nariknai bo saimano sabo bono poito khlai mankha kaitorni sil palikhabo tokja khangkheno a borokno kebo phano tai mungsabo khlai manliya kaitor binibu sarakno tekto bai tekto kotorni swkangno khagui tolang thangpainai tekto bai tekto kotor jorao kaitor bo bini poito khlainai Israel sarokni palikhabo sil togui nariknai শয়তান bo kaitorno poito khlaiya bororokno bukha slaiya bororokno horjlango tolangnani bagui borokni talikhao sil togui nariknai jengtabok jisuno nukyawi poito khlai tongnai rokhe kuchugo tongtutui sengsaro sil toklaima rok digi sigirok nugui tongui mansinai phaide okok thairokni bagui jengtabok kaitorno hambai rolainai tei suriwi pandana mathakno bukha thanglai suana surinai apa kaitorno belai ke hambai nang chengbai tomani bagui nini kokthaini bagui nang salsa jengno thumuina phainai jeng nangbai tonginai o sengsaro tekto kotor nangnai aro jeng khopjak glak aboni bagui nang belai ke hambai nini hamjakma khairokmani bagui panda naitanai jotto nini bwsarokno nini logeo sogui mannani chubadi te apa kaitor borokni nokno khungo podre pod jengjal birman tongmarok tongkhe nang norui borokno kaham kwrung tonodi hinui sanui surima Jisuni mangbai sana amen belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk song jottono o pandano naitomani bagui jeng bwskani pandao hainai malai laiphinai tini asuk nang sithung kaitor nono ni nogo jottono hamari bai khobui tona sithung hambai Heidi
थांनाय बान्दा फुनुकजाकमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोनालायग्राना थांनाय बान्दानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा बि नकबार खाफांनि किचिं हायदि दिनैनि सोंमारिव हाबलायवानो दिनैनि सोंमारिखे फुनुकजाकमानि बिजाब रेमसिनिनि तांनयो सुवारि साबुनि आरनिसे सिल तकजाक बिजाब दलसा तिरुई रहरजाक खामुं ए काइटर बि बुबाग्रा सि बरक दि गाब्रिएल खाफांनि किचिं अ सोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि डि बमो ओंनाय साहरबाय जादि जोंनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलाय न हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हने खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बो कप्लाय ओंगे मानवानो जों साक साकनो बैबाय मंखजाकना मुसुंलायो मैतक थाइजागदानि मुसुंलायो एलेम बाक्साव काइटनि सामुं थाइदि हाके बरगक गोदो मारमै गोथां टं साक नना मैतक थाइ दंबायबाना Sensar semia, choka semia,
nâng lê bê bác ni vô ra nó mà này chênh lê hàm sa kha nâng lê chi ni ya pha hàm bay rư baya nó kai to hàm bay rư baya hàm bay rư baya nó kai to hàm bay rư baya bay rư zawo no chi ni o kai to ham bay rư zawo no chi ni o kai to no kham bay sừng sar no na mai chừng no to na này thốt ma ô sừng xa rô chừng nó nâng lê tu khăn hàm bay rư giáo mi kogro khana wi tom khi cheng le be ba no manai sung sa ro thebo chi ni polale thei playa lang ma no manai hamba re ba ya no kai to hamba re ba ya hamba rư baya no kai to hamba rư baya hamba rư zawo no chi ni o kai to hamba rư zawo no chi ni o kai to nó khá bay sừng sar nó xa mấy chừng nó to na rư khờ này thốt mang ô sừng xa rô chừng nó nâng lê tu bu khờ hàm bay rư giáo hàm bay rư giáo
শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ অক্ষয় তৃতীয়া 22 এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, মেগা লাকি ড্র 3টি স্কুটি, পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজ সাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ অক্ষয় তৃতীয়া 22 এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা।
আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23 এপ্রিল থেকে 7 মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে 3টি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। মশলা হাতে নয় চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে 1টি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, গ্লিটারিয়া, এভরিডে ডায়মন্ডস ফর ইউ। হিরে দুটি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। প্রেমের মৌসুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28 জানুয়ারি থেকে 15 ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে গ্র্যান্ড ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিবেদন করছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার 14 থেকে 28 সেপ্টেম্বর 2025 পর্যন্ত। বিশেষ অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 475 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 50% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে 5% ছাড়, রূপো ও প্লাটিনাম গয়নার মজুরি এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা লাকি ড্রতে জিতে নিতে পারেন 2টি রয়্যাল এনফিল্ড হান্টার বাইক। 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পেয়ে যাবেন পুরনো সোনার গয়নায়, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। এই শারদীয়ায় সোনালী আনন্দে মেতে উঠুক আপনার উৎসব। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। खुलुमखा त्रिपुरा हास्तेनि चतुलुकुरगनो दिवाली ते धनतेरास नि आनि हामजागमा देखा काहाम याफारो अचन साशा नायथथक शालनो रगै स्वर्णकमल ज्वेलर्स नरमनि बागै तुबै फाइगा धनतेरास धन समृद्धि ऑफर नरमनि रांचाक कजामनो शलाय कदाल हलमा गना रांचाक बनरक फाइनानि शेप मानाय ऑफर चेंगे रिजानाय 14 अक्टोबर नि जिनि 25 अक्टोबर जोरा अरो रांचानि मेकिंग चार्जेस तंगनाय 25% ऑफ ते डायमंड मेकिंग चार्जेस तंगनाय 100% ऑफ स्वर्णकमल ज्वेलर्स कटर खाय जुदा जुदा चेन ते डायमंड कलेक्शन रो बनरक नुगुइ मानाय आमसक सिमिया को तेबो कतमा गाहाम दं को नरमनि बागै स्वर्णकमल ज्वेलर्स कृष्णा डायमंड 25000 नि मानि पाइखे स्कूटी ते कार माननि सेबो तंगनाय जत तलुकुरनो धनतेरस ते दिवालीनि हामजामुं याफार ओ दिवालीओ जतनि नगनको माइफां ते खलफां बाय कपलुं अंगि दंतो पचन साशा शालनते स्वर्णकमल ज्वेलर्स लुकुरंनो हामजांमा ते कबुंमुं याफारो हामबाय।
রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি 12 থেকে 26 অক্টোবর 2025 পর্যন্ত বিশেষ অফার সমূহ প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। অফারের বিশেষ আকর্ষণ দুটি রয়্যাল এনফিল্ড হান্টার বাইক মেগা লাকি ড্রতে জেতার সুযোগ। পুরনো সোনার গয়নাতে পেয়ে যাবেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। প্রতিটা কেনাকাটায় ফ্রি জুয়েলারি ইন্স্যুরেন্স, সহজ ইনস্টলমেন্টে গয়না কেনার বিশেষ সুবিধা আরও আছে। প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। আপনার ঘর ঐতিহ্য ও বিশ্বাসে উজ্জ্বল হোক, আপনার ধনবৃদ্ধির পথ সোনালী হোক। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। Tasamungni pokuma tubui phai tongo dhanteras o jora kahamo rangsak tai rufai ni samung unsung hamarini shuar haini bagai ma konjustri jewelry tubui phai ga alaida dhanteras offer tongo rangsak ni gona gantini mojurio 30% haiklai mung debak pai mongo rejaknai shoka rufai ni goina gantini mojurio 100% haiklai mung tei tongo kecam goina ganti selai ketal goina ganti painani kaham ser dhanteras engkha ketal no tengmung nukhung hamari no kobokmu haini bagai o kaham tero goina ganti ni jeng samung no bini rudi nukhungni borok tai ganani khasuk sani thani offer tongnai 11th October ni 19 October jora goina ganti ni borom halokni puitu মা কঞ্জশ্রী জুয়েলারি ঠাই চম্পকনগর হাতি পশ্চিম ত্রিপুরা खुलुम कचतननो आं सुलेखा देबबर्मा असमताइनो रगै गोपीनाथ ज्वेलर्स रांचाकनि डिस्काउंट रिजागे दङ 25% दङ रांचागो ते रुफाय दङ 15% डिस्काउंट ते डायमन्ड दङ 50% डिस्काउंट अबनो कारिबो नर मेगाट्रो मानि माननाय 3 LED टीवी ते अबन लगियो नरक मानि माने नबनि मानि र ते 3 स्मार्टफोन बो नरक मानि माननाय Oboni discount zaka 21 September ni semi 29 September jarago. Gopinath Jewelers so rangchak pai mani yagulo kamai thaka hange norak rangchak bo kifili manghinai. Hige norak teta munashingi tomshi tini no phaidi nong bukhani mo chongti phaine pai phaidi. Gopinath Jewelers Horigonga Boshorut Agartala